Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш иазкны иаҳгәалаҳаршәоит ҳтәыла аспорт аҟны иалкаау аспортсменцәа ҭыԥҳацәа. Аҽыбӷаҟаза Иури Бараҭелиа игәалашәара иазку анҵамҭа. Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи апрофессионалтә ринг аҟны рықәгылара мҩаԥысран иҟоуп. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш аназгәарҭо аамҭазы ҳара иаҳгәалаҳаршәарц ҳаӡбеит Аԥсны иааӡаз, адунеи аҿы еицырдыруа иҟалаз аҭыԥҳацәа спортсменцәа. Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҟны еизылгеит иалкаау ахьӡқәа, иаҳлырдыруеит аспорт мҩаҟны аҭыԥҳацәа рымчи рылшеи ахьынӡаҳараку. Ари амш ныҳәаҽны иалкаан рыхьӡ ҳәатәуп аҭыԥҳацәеи аҳәсеи рыбжьара Аԥсны аспорт арҿиара знапы алаку, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәеи аветеранцәеи урҭ реихьӡарақәеи. Уажәы ҳазааҭгылап аԥҳәыс аспорт аҿы иарбан ҭыԥу иаанылкыло. Аԥҳәыс дазыхиазароуп иарбанзаалак абаҩрҵәыреи аспорти рыҟны еиԥш илазцәырҵуа егьырҭ апроблемақәагьы. Иарбан спорт хкызаалак аҟны ахацәа ираԥырымгозаргьы аҳәса аҵахом, уимоу ахацәа иаарываҟәыло аҟынӡа инеины иҟоуп. Убри азы аҵарауааи аспорт знапы алаку аспециалистцәеи агәаанагара рызцәырнагоит аҳәса зхатә потенциал змоу шьақәгылашьоуп ҳәа. Ирацәаҩуп асовет аамҭазы Аԥсны ахьӡ ҭызгахьоу аспорт азҟазацәа, урҭ иреиуоуп амҵәышәымпыласыҩцәа Венера Возба, Саида Сангәлиа, Сусана Ҭаркьыл, Гала Кәабахиа. Атлетика лас азы Саида Гәынба, адзиудо ахк азы аветеранцәа рыбжьара Виолетта Клевская. Чувство ответственности, любовь к спорту, как к какому-то виду спорта особенно. А если она уже в сборной, то должна думать не только о себе, о своей стране, о своей команде. Чувство команды должно быть. В любом виде спорта команда должна быть единая, чтобы мы дружили, твёрдо любили друг друга и помогали друг другу. Уаанӡа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы аҳәса рыбжьара еизго акомандақәа еиҳа ибеиазаргьы, иахьагьы ихәыдаӡам. Еиҳараӡак анапылампыли амҵәышәымпыли рзы лассы Аԥсны аҩнуҵаҟа аамҭазы имҩаԥыргоит аицлабрақәа. Эльза Ҳагԥҳа, амҵәышәымпыл аспорт азҟаза, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьыӡ зху аспорт хан напхгара азылуеит. Анапылампыл азы Аԥсны еизго СССР аспорт азҟазацәа иреиуоуп Алина Ачба, Тамара Манто, Лариса Даутиа, Татиана Гәынба, Нели Харчеладзе, Саида Габлиа, убас егьырҭгьы. Иахьа анапылампыл азыҟаҵаҩцәас аус руеит Татиана Гудкова, Наташа Сахарова. Ааигәа аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ дырҳауеит Рузана Никулина, Саида Лакрба, Кациаԥҳацәа Исландеи Фатимеи. Лаура Симониаԥҳа Урыстәыла иреиҳау алигаҿы лҽалылкаауеит. Азыҟаҵаҩ Наташа Владислав-иԥҳа илҳәоит иазыҟаҵо ҭакԥхықәра лдышрызнеиуа. Ну, вообще, женщины и спорт совместимы, потому что очень много достижений женщины тоже берут, вершины, даже в космонавтике, не то что в спорте. А так, сила воли должна быть у женщины, рвение, хотение. У меня младшая группа, как бы воспитывать в них навыки к спорту, физическую подготовку больше. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, реизыҟазаашьа бзиоуп, рҳәатәы еиқәшәаны аус ицыруеит. Ҳара ҳазыҟалҵеит Наталиа Владислав-ԥҳа, лара хышықәса ҵуеит, лареи ҳареи анапылампыл ҳасушьҭеи, лара даара дҳацхраауеит, гәык-ԥсыкала даҳзыҟоуп, лара анык леиԥш даҳбоит. Акыр шықәса аҭыԥҳацәеи аҳәсеи аус рыдызулахьоу, изааӡахьоу аспорт азҟаза Олег Лакрба иҳәоит аспорт аҿы аҭыԥҳацәа рызнеишьа даҽа хәаԥшышьак амоуп ҳәа. Лҟазшьа еиԥшӡам ахацәа реиԥш. Ҽакала, рыцҳашьара лымоуп, ан леиԥш, ахәыҷқәа рҿы еиҳа дазнеиуеит ахацәа раҵкыс. Уа аӡәы ихы ушьшьуашәа акәӡам, ҽаӡәы игәшәымшә ҳәошәа акәӡам. Ара зегьы урызнеироуп еиҟраны. Дара аҭыԥҳацәа иазыҟоуҵо убас ргәы иаанамгароуп, са иаҳа сиҭахуп, ма ҽаӡә сиҭахым ҳәа абас рымҳәо. Уа еиҟраны аус рыдулароуп. Аԥҳәыс лҿы уа хәыҷӡак ласуп. Фарида Џьапуаԥҳа дышқәыԥшызгьы астолбқьаадҭымпыл аҟны леихьӡарақәа рацәоуп. Хәышықәсоуп уи лҽазыҟалҵоижьҭеи, аха лара азыҟаҵаҩысгьы аус луеит. Са Сара хаҭала аус зуеит Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы, ахәыҷқәа азыҟасҵоит. Сара сгәы иаанаго зегь аԥхьа инаргыланы ахәыҷи арҵаҩи реизыҟазаашьа ауп. Анык реиԥш узыҟазар, даргьы убас иузныҟәоит. Сара сгәы иаанагоит, арҵаҩы рыҟазшьа ҷыданы иҟоуп ачҳара, избанзар, ну, иҟоуп еиуеиԥшым аиуадаҩрақәа, ачҳара ыҟамзар, акагьы зыҟалом. Еиҳау аԥышәа аиуразы Урыстәылаҟа аҽазыҟаҵарақәа рахь ицоит ԥыҭҩык аспортсменцәа, урҭ дреиуп Ерика Кәарҷиа. Лара Урыстәыла еизгоу акоманда далалоит. Аԥкьаҭтәи асраҿы лҽалылкаауеит Амина Аншба. Аԥсны еизгоу акарате Шотокан КЗХ адунеи ачемпионатқәа рыҟны изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу аҭыԥҳацәа иреиуоуп Сима Ҳаразиа, Николь Агәмаа, Роза Бигәаа, Самиа Ӡыба, Анита Ҳақԥҳа. Этот спорт на самом деле необходим. Ну, сейчас такое время, когда в любой момент там могут на тебя напасть. Это, конечно же, это каратэ, это самооборона, это самозащита, когда ты можешь в любой момент защитить себя, защитить своих друзей. Ну, я хочу сказать, что даже если девочка занимается каким-то спортом, я думаю, что она должна всегда выглядеть как девочка и быть женственной. Ну, наша команда, вот девочки, мы очень часто вместе ездим на соревнования, и я уже не представляю вот соревнования без девочек, потому что мы очень друг друга поддерживаем. Аԥҳәыс аспорт аҟны иналукааша асоциалтә категориала аспорт стильқәа ирықәныҟәо хаҿуп. Ган рацәа лхаҭара шьақәзыргыло мҩоуп. Всем женщинам в Абхазии, кто занимается спортом, я желаю больших успехов, достижения своих целей, чтобы они прославили нашу республику. Аԥсуа аҳәсақәа зегьы ҽаанбзиала ҳәа ирасҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы агәыцқьара, ақәҿааӡара, абзиабабара. Асовет аамҭазы иласу атлетиказы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Саида Гәынԥҳа леихьӡарақәа ҳаргәылаԥшуазар, аамҭа кьаҿк иалагӡаны адунеи зегьы деицырдыруа дҟалеит. 1980-тәи ашықәсқәа рзы Москва имҩаԥысуаз 22-тәи аолимпиатә хәмаррақәа рҿы ҳараӡны лҽаԥсалтәит. Асовет Еидгыла акомандазы дықәгылон, еиҳарак лара аҵәыршәра дазҟазан. Уи азы лара лхатә рекорд шьақәлыргылахьан 80-тәи ашықәсқәа рзы, 68 метра илыршәхьан аҵәы. Заԥхьаҟатәи аԥеиԥш дуқәа ззыԥшыз Саида Канос-иԥҳа лыгәҭакы налыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа лмоуит. Хара имгакәа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалагоит, уи аамҭазы лара длааӡон аԥҳа. Саида Гәынԥҳа лыспорт ԥсҭазаара ҳзааҭгылозар, 1974 шықәсазы лҽазылкуеит уи Қырҭтәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Михаил Каракиан иҿы лҽазыҟалҵон. 1976 шықәсазы дҭалоит Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә абаҩрцәыратә институт. 1977 шықәсазы иласу атлетиказы ақәыԥшцәа рыбжьара Асовет Еидгыла еизгоу акоманда далалеит. 1978 шықәсазы Рига имҩаԥысуаз ақәыԥшцәа рыбжьара Асовет Еидгыла аԥхьахә агаразы аицлабра даиааиуеит. Иара убас Қырҭтәыла ачемпионат аҿы ахьтәы медал лҽаԥсалтәит. 1988 шықәсазы еизгоу акоманда ихадоу агәыԥ далалоит. 1979 шықәсазы 12-тәи аԥхынтәи жәлар рыспартакиадаҿы ахьтәы медал лҽаԥсалтәит. Убри ашықәсан Нидерланды имҩаԥысуаз аҳәса рыбжьара Европа ахраҿагаразы афинал бжаҿы актәи аҭыԥ аанылкылоит. 1980 шықәсазы Иапониа имҩаԥгаз аиаҵәахәқәа реицлабра захьӡыз атурнир аҿы Саида Гәынԥҳа ахьы лҽаԥсалтәит. 1983 шықәсазы араӡ нылгоит 13-тәи аԥхынтәи жәлар рыспартакиадаҿы. Саида Канос-иԥҳа лапрофессионалтә спорт хлыркәшеит иаарласны аспорт аҿы илоуз аахақәа ирхырҟьаны. 2004 шықәсазы Аԥсны аспорт аҿиараҿы ллагалаз еиланашьан Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Саида Гәынԥҳа Москва, Қырҭтәыла, Рига, Турин, Монреаль, Токио, Лондон уҳәа ҟаза рыла дықәгылахьеит. Аспорт азҟаза Саида Гәынԥҳа диит август 30, 1959 шықәсазы Аҟәа. Лхәыҷра ашықәсқәа зегьы лхылгеит Пицунда. Аспорт азҟаза дышқәыԥшыз аилҟьа-лӷәыцәареи аҟыбаҩ ҷыдеи змаз лакәны далыркаауан. Дыԥҳа заҵәын, лан аҳақьымра дазылкырц лҭахын, аха Саида иалалхит даҽа мҩак, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аспорт аҿы ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы иреиӷьу алҵшәа аалырԥшуа далагеит. Ашьапылампыли амшын аҿы аӡсареи уҳәа азҿлымҳара зылҭоз аспорт хкқәа маҷмызт. Абасала, Саида Канос-иԥҳа Гәынба апрофессионалтә мҩа хлыркәшеит. Мне просто, как говорят, Бог дал то, что не всем даёт, наверное. Но я просто на сегодняшний день, я как бы вот оглядываясь назад, просто я понимаю, что я полностью себя не реализовала. Именно любить уже, и вот, как говорится, я стала уже, когда начала, ну, крупные соревнования, на крупных соревнованиях я становилась на пьедесталы, и когда, ну, и у меня, как говорится, уже мне было не безразлично, я уже более ответственно, ну, более ответственно стала относиться. Любимое — это в Японии, то, что я выиграла. В год Олимпиады турнир звёзд был, или битва львов, они их называют. Они приглашают туда, значит, семь стран. Вот там восемь колец на это. Я там, в общем-то, там участвовали. И это дорогая медаль, это олимпийская. Март 8 аныҳәамш инадҳәаланы ҳастудиахь ааԥхьара лаҳҭеит абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Жанна Занҭариаԥҳа. Уи лыҿцәажәара шәыдаагалоит адырраҭара анҵәамҭазы. Ишәаҩшәмыжьын. Шәача имҩаԥысит ахацәа рыбжьара анапылампыл азы жәларбжьаратәи аицлабра. Иаарту аиндаҭларахь ааԥхьара рыман Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Излаз агәыԥ аҟынтә актәи аҭыԥ рыманы иалҵит, анаҩс афинал бжаҟны Интер аҿы иаҵахоит, аха ахԥатәи аҭыԥ азы Соиуз аҟны 3-12 ҳәа аиндаҭлара иаиааиуеит. Уи алагьы иреиӷьу х-командак ирхыԥхьаӡалахоит. Иазгәаҭатәуп акоманда Очамчыра, Аҟәа, Аҷандара, Гагра, Пицунда иреиӷьу ахәмарыҩцәа рыла ишышьақәгылаз. Анапылампыласыҩцәа азыҟаиҵоит Зураб Маргиа. Иара ҷыдала иаликааит аиԥыларақәа рҟны ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз Асҭамыр Инаԥшьбеи Иван Моисеенкои. Ставропольтәи атәылаҿацә аҟны имҩаԥысуан Аԥснытәи еизго ақәыԥшцәа ркоманда злахәыз аҭаҷкәымҟьаратәи еиндаҭлара. Зынӡа рхы ԥыршәарц уаҟа еизеит 300-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аихшьаалақәа рыла ҳара ҳҭаҷкәымҟьаҩцәа иааныркылеит ахьтәы медалқәа фба, раӡынк, аџьазқәа ҩба. Урҭ рахьтә актәи аҭыԥқәа Лаша Акаба, Александр Сариан, Баграт Хомченко, Артур Џьидариан, Асҭамыр Қьецба, Баграт Ҭаниа. Акоманда дацын абокс азы ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵаҩ хада Ираклий Ҵурҵумиа. Абокс азы даҽа жәабжьк. Аԥсуа профессионалтә ҭаҷкәымҟьаҩцәа Баҭал Ҷыжьиеи Игорь Адлеибеи Анапа имҩаԥысран иҟоу «Гладиатор» захьӡу жәларбжьаратәи аиндаҭлара рхы аладырхәуеит. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиа фраундк мҩаԥигаран дыҟоуп. Уи диԥылоит аԥышәа бзиа змоу Даӷьысҭантәи аспортсмен Мурат Далахаев. Еиҳа иқәыԥшу, аха апрофессионалтә ринг аҟны қәҿиарала раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо Игорь Адлеиба аҭактә еицлабра мҩаԥигоит уаанӡа нокаутла актәи араунд аҿы дызиааихьаз Ставропольтәи аҭаҷкәымҟьаҩ Олег Иаценко. Уажәазы Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраарала аспортсменцәа Пиатигорск ақалақь аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, ашьапылампыл атемахь ҳаиасуеит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат актәи атур хыркәшахеит. Уи иаартуа Гаграа ирыдыркылеит Самырзаҟан ахәмарыҩцәа. Иагьыриааиуеит лҵшәа дула 6:0 ҳәа. Ҩ-мпылк икоманда иазааигеит Рамин Барцыц. Иара убас ампылқәа ҭадыршәит Асҭамыр Цышәба, Игорь Минасиан, Анатоли Семионов, Арчил Дгебуаӡе. Ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны аҩбатәи еиԥыларахеит Аҟәатәи Динамои Афони рыхәмарра. Араҟа Динамо аиааиуеит 2:0 ҳәа. Ампылқәа ҭадыршәит Сиҷанааи Бениӡеи. Нарҭ Ерцахә реиԥылараҿы мпылк аҭашәразы изцыхәмаруаз алшара рымҭакәа, Нарҭаа 9:0 ҳәа аиааира ргоит. Ркоманда ҩба-ҩба мпыл азааргеит Шабаҭ Лагәуа, Владимир Аргәын, Никита Филатов, Нугзар Ханагәуа, иара убас мпылк ҭаиршәит Наур Ҵнариа. 80 шықәса ихыҵуан иԥсы ҭазҭгьы аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа. Иара иԥсҭазаараҿы ирацәан хра злоу аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа. Урҭ рахь иалкаатәуп Асовет жәларқәа рыспартакиада. Уажәы ишәыдаагалоит Адгәыр Гәынба иазирхиахьаз аҟаза изку архивтә нҵамҭа. Иури Бараҭелиа диит, иагьизҳаит Очамчыра араион Тамшь ақыҭан. Аха иаб игәараҭа, иџьынџь, иџьабаа еидызкылоз анхамҩа зегьы минуҭқәак рыла ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иқәццышәаа ирыблит. Аибашьра ашьҭахь дынхон Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан. Иури Бараҭелиа иаб Ӷәапа дҽыбӷаҟазан, уи ишьҭра дықәлеит иаргьы. Иури Бараҭелиа раԥхьа дыхәмаруан аҽылампыли аҵәеигәыдҵеи, Тамшь ақыҭантәи акоманда даланы. 60-тәи ашықәсқәа иара изы иқәҿиараны имҩаԥысит. 1970 шықәсазы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы даԥсахоит. Иара убас еихьӡарақәа ирхыԥхьаӡалар ҟалоит Қырҭтәыла ачемпионхара, Асовет Еидгыла ажәларқәа рыспартакиада аҟны аҩбатәи аҭыԥ агара. Уара умаашьароуп, аус ууроуп, бжьамыжьроуп амшқәа, еснагь аус ууроуп. Мҽыша ԥсшьара ҟаҵаны егьирахь, нас хәыҷыкгьы аԥсабарагьы уланаҵароуп, уи нас ауаҩы зегь зыԥаӡом, зегь зыҩӡом. Уи ауаагьы шаҟа иҩналада, аха зегьы уи иазыманшәалахаӡом. Иури Бараҭелиа аҽыбӷаҟазаратә спорт ду аанижьуеит 1979 шықәсазы. Уи нахыс аибашьра ҟалаанӡа Тамшьтәи аҽыбӷаҟазаратә школ аҟны азыҟаҵаҩыс дыҟан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәагьы ахьӡ ихоуп. Иара излеиҳәо ала, аибашьра иалагаанӡа уаҟа 35 хаҿқәа рызҭагылан, аӷацәа, арҳәцәа иреиӷьыз алхны иганы Голландиа ирҭиит. Иури Бараҭелиа ареспублика аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа рҟны ӡбаҩы хадас далырхуан иԥышәа ҳарак азы. Аҽыбӷаҟаза уаҩык иаҳасабала дразын, диашан, дааӡаган. Амилаҭтә ҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәа инарываргылан аклассикатә хкқәа рыҟны зеиӷьаҭам аихьӡарақәа ааирԥшит. Хәымз сыҟаӡамызт аҩны. Қарҭ аҽазыҟаҵарақәа аан, нас Киев ҳаргеит, нас Киевынтәи Николаев, уа ҳақәгылан. Хәымз раҟара аҩны сыҟаӡамызт. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыҟны зҽыбӷаҟазара ихнаххьаз Чехословакиагьы дықәгылахьан. Иара аспорт аҟны еилагала азы ианашьоуп иакымкәа ахьӡ ҳаракқәа. Аԥсуа ҽыбӷаҟазаратә ҭоурых аҟны Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа иҽышьҭамыӡуа иаанижьит. Телехәаԥшцәа аиҿцәажәара иаамҭоуп. Ҳтәылаҿы аспорт арҿиараҿы аҭыԥҳацәа ҭыԥс иааныркылоз, иара убас иахьазы урҭ рылшамҭақәа зеиԥшроу ҳзеиҭалҳәоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы, абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Жанна Занҭариаԥҳа. Раԥхьаӡа инаргыланы ишәыдаҳныҳәалоит Жәларбжьаратәи аҳәса рымш. Хәыҷык аҭоурых ҳазааҭгылап. Аҭыԥҳацәа рыбжьара иарбан спорт хкқәаз уаанӡа иаҳа аҿиара змаз, насгьы уажәазы акыр аҽаԥсахма? Иҭабуп адныҳәалара исышәҭаз, убри схы иархәаны саргьы ирыдысныҳәалар сҭахуп аҳәса зегьы, Аԥсны иқәынхо зегьы. Советски Соиуз анаҟазтәи аспорт аҿы иаҳарак, нас убысҟан ҳара иаҳхамышҭуа ахҭыс дуӡӡа ҳаман ҳара, Саида Гәымба илызкыз, призиор Олимпийских игр, аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз Москва, Олимпийские игры Москва анаҟаз убысҟан, убри ҳара ныҳәа дус иҳаԥхьаӡеит, насгьы абри зегь раԥхьатәи аҳәса рганахьала, аӡӷабцәа рганахьала убри леиԥш аиааира ҳзаазгахьаз, убри леиԥш, убри илыдызкылаша макьана аӡәгьы иахьа уажәраанӡагьы дҳамаӡам. Аӡӷабцәа иаҳарак рҽаладырхәуаз, убри атлетика лас ҳаман, амҵышәа ампыл асра азыҳәан акоманда бзиақәа ҳаман, анапыла ампыл асра азыҳәан акоманда бзиа ҳаман, Гәылрыԥшьтәи араион аҿы хоккей на траве ҳәа аҳәса ркоманда бзиа ҳаман даараӡа. Убысҟан убри нас издыруа маҷуп, уажә иџьаршьозар акәхап, Казахстанынтәи атренер дааганы дҳаман, убри иазыҟаиҵон абри абаза, Гәылрыԥшьтәи араион абаза аҟны акоманда бзиа ҳаман, аҳәса ркоманда. Убри ачемпионат Қырҭтәыла ианҳамаз, есымша аҩбатәи аҭыԥ ааныркылон, иара зегьы ирдыруеит уи, нас Қырҭтәыла ҳанцо иҳарҭомызт актәи аҭыԥ. Иаша шәасҳәап, нас аӡӷабцәа ԥыҭҩык рыӡбахә сҳәоит, убысҟан иалаз ҳкоманда Иунус Барита ҳәа дҳаман, дҳамоуп, иахьагьы дыҟоуп лара, усҟан даара, нас, 100 метрк, 200 метрк дыҩуан, Ламара Аргәынԥҳа дыҟоуп, уи аԥара аганахьала дазкын, Татиана Веденеева, Белова Татиана дҳамоуп, мастер спорта СССР, иахьа ашкол аҿы абаҩрҵәыра рылҭоит, убарҭ акоманда убыс иӷәӷәан даараӡа, иӷәӷәан. Иахьынӡаҳдыруа, шәаргьы аспорт шәазҟазан, иласу атлетика аҟны ақәҿиарақәа аашәырԥшхьеит. Иаҳзеиҭашәҳәа, иуадаҩу аҭагылазаашьақәа ҳәа акыр шәрықәшәахьазма, имариоума аилагӡара ахатә ԥсҭазаареи аспорти? Сара бжьы-класск рҿы стәан, азыҟаҵаҩ Киут Борис ҳәа, усҟан азыҟаҵаҩцәа, нас, абас ақыҭақәа рахь иныҟәон, ақалақьқәа рахь иныҟәон, афизкультурақәа, абаҩрҵәыра урокқәа анҳамаз, иҳалатәан, иааины иҳахәаԥшуан. Нас убра са срылихит, убри Киут сазыҟаҵаҩ даннеи Тамшь ақыҭаҿ сара ашкол стәан. Нас ами сазыҟаҵаҩ дааны са салихит, убра бжьы-класск аҿы стәан. Насгьы Тамшь уиаҟара, нас астадионгьы хәыҷын, агьын, уиаҟара азыҟаҵара иманшәаламызт. Иара Аҟәантәи даауан, сазыҟаиҵон, сара Тамшьынтәи Очамчыра сцон, убри мчыбжьык ихынтә убас сныҟәон. Сыдгылеит сара саб, сеилкааны, азыҟаҵаҩ диазҵааит, ус иҳәеит, абри нас дныҟәоит, аха абри илылҵуеи, нас акыр лылҵуеи, убас шықәсык, ҩышықәса шьҭа сныҟәахьеит. Ус иҳәеит, сазыҟаҵаҩ, сара исхашҭӡом, нас сабгьы игәалаиршәон. сара Қырҭтәыла ачемпионс дҟасҵоит, иҳәеит, нас лара ишылшо, да, нас сара исылшоит Қырҭтәыла ачемпионс лыҟаҵара. Иагьиашахеит, убри 73 шықәса рзыҳәан Қырҭтәылатәи аспартакиада ҳҽалаҳархәын сара есышықәса. Убраҵәҟьа чемпионка сҟалеит, нас Аԥсны арекордқәа рацәаны иҟасҵахьан, Баку, Ереван ҳахьымцаз ҳәа адунеи аҿы егьаҟамызт. ЦС Динамо ҳәа иаҟан, первенство ЦС Динамо ҳәа иаҟан, сара Аԥснытәи акоманда, Қырҭтәылатәи акомандагьы еизго салан, ҳрыманы иахьцаз убраҵәҟьа арекорд Қырҭтәылатәи ҟасҵеит, Аԥснытәи арекорд ҟасҵеит, нас убысҟан ашьҭахьоуп чемпионка ҳәа нас ара Қырҭтәыла иансоуз. Убри сара исхашҭӡом, 73 шықәса акәын, убысҟан жәа-класск рҿы стәан. Нас аҭаацәара санрылала, нас икасыжьит, иашоуп, арахь аусура салагеит, 35 шықәса ҵуеит, аспорт амаҵ зуеит. Сара сыԥсҭазаара зегьы-зегьы аспорт иадҳәалоуп, уаҳа даҽа ԥсҭазаарак збаӡом сара. Избан акәзар, аибашьра анцозгьы абра ҳпапка хәыҷқәа ҳаманы убрахь арантәи ҳанца, Гәдоуҭа аус зуан аспорт комитет аҿы, уаагьы нас иҳалшоз ала аус ҳуит, акоманда ашьапылампыласра Новороссийск иҳашьҭит аибашьра шцоз, усҟан иаҳџьаршьеит зегьы-зегьы, атлетикала са еиҿкааны иҳаманы, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аспорт арҿиараҿы аԥҳәыс ҭыԥс иаанылкыло шәгәаанагарала? Сара сгәаанагарала, иахьа азыҟаҵаҩцәа рацәаҩны иҳамазар, аҳәса рганахьала иаҳа, нас ахацәагьы ргәы иалымсааит, ҳазыҟаҵаҩцәа даара ибзиа азыҟаҵаҩцәа ҳамоуп, аха аҳәса аныҟоу иаҳа убри ахәыҷқәа аназыҟалҵо, лара дануп, лара деиҳәшьоуп, лара аԥҳәыс данырхагылоу акомандақәа, убри ҽакала иҟоуп. Сара срыцныҟәахьеит, Назар слыцныҟәахьеит, акомандақәа срыцныҟәахьеит аӡӷаб. Убри анҵас реиԥш. Саргьы акоманда абаскетболистцәа срыцны сымцахьеи, абри ҳан ҳәа сышьҭан сара убысҟангьы. Нас избан акәзар, аԥҳәыс даҽакала ахәыҷқәа дрызнеиуеит, иԥшӡоуп, еиҿкаауп. Даара аинтерес зҵаз аиҿцәажәара мҩаԥаҳгеит, даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит Жәларбжьаратәи аҳәса рымш. Иҭабуп, схы иархәаны сколлектив март 8 рыдысныҳәалар сҭахуп, аӡӷабцәа бзиақәа аус руеит, аус еицаҳуеит. Сара нас 25 шықәса аахыс аус зуеижьҭеи схала саҟан, уажәы ирацәаҩхеит аӡӷабцәа аус ицызуа, убригьы даара сеигәырӷьоит. Абзиаразы, иҭабуп идуӡӡаны. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәалаҳаршәоит ҳастудиаҿы дсасны дшаҳҭаз Аԥсны абиуарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа. Уажәазы абри ауп, уахатәи ҳҭыжьымҭа ҷыдала Жәларбжьаратәи аҳәса рымш ныҳәа иазкын. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.